Tallinn, oktoober 1939. Tark ärinaine proua Kukk, kes peab elitaarset härrasteklubi, otsustab oma investeeringute eest äri laiendada. Vabandust, te pidite ootama, proua? Te ei ole mõelnud mõne teise ameti peale. Proua, see on ju Eesti Pank. Kindlamat töökohta pole olemas. Ilmselt on teil õigus. Tema abiliseks on kõrge bürokraat, härra Metsla. Kujuta pilti. Saitegi kogu raha kokku. Metsla on väga kasulik tutvus. Ta on suur niiditõmbaja ning proua Kukke kanala patroon, kes igast tehingust ka ise kasu lõikab. Irene, palun meid mõnda aega nüüd mitte segada. Mujal maailmas möllab juba sõda, kuid Eestis näib kõik olevat turvaline ja rahulik. Tegevus algab päeval, mil baltisakslased Hitleri kutsel Eestist lahkuvad, jättes maha tohutul hulgal kinnisvara, mis nüüd võileva hinnaga turule tuleb. See on ka päev, mil punaarmee vastavalt Eestile peale surutud baaside lepingule üle piiri tuleb. Seda aga härrastuklubi daamid veel ei tea. Samuti ka mitte seda, miks suur ja uhke linnaserval seisev baltisakslaste häärber nii kiirelt ja odavalt müüdud peab saama. Esialgu tuntakse elevust vaid selle üle, et majas elanud ja ootamatult surnud töösturi perekond on jätnud maja maha täiuslikult sisustatuna. Tüdrukud on vapustatud moodsast majast, mille sarnast nad varem ainult kinolinalt või ajakirjadest näinud on. Renate, valgus palun. Voilà, härrasteklubi. Te pole sellist kööki näinudki. Külmutuskap, elektriahi, soe visi. Kui ilus. Neid tunnevad ennast korraga nagu printsessid uhkes lossis. Ja. Ja edaspidi hakkategi siin erinevaid printse vastu võtma. Mina võtan selle voodi. Huvitav, kes siin enne elas? Ainult proua Kukk teab, õigemini aimab, et majas varem elanud perekonnal on olnud süngeid saladusi. Kuid ta ei kavatsema tüdrukutele midagi liigset rääkida. Ometigi vihjab maja ise kõigil oma kahtlasest minevikust. Just siin peavad seni küllalt poliitika võõrast elu elanud daamid kokku puutuma erinevate võõrvõimude esindajate ja võõraste ideoloogiatega, mis on varsti määratud muutuma nende elu lahutamatuiks osadeks. Neiud otsustavad veeta päeva isekeskis ning tähistada edukat saatuse pööret muretu peoga. Vahelduseks mehi ei oodata. Kes teed on? Kas täna on kundasid ka plaanis? Ei, täna me teeme maja korda ja siis on terve õhtu meie endi päralt. Proua Kukk on veendunud, et tulevik on kindel. Tüdrukud, ärme muutunud liiga tõsiseks. Meil on kõik korras. Ja kuni me oma kaardid õigesti mängime, jääb ka kõik korda. Kuid muretud hetkud ei kesta päeva. Kaks härrat nõukogude venest. Saate ei ometi öelda. Me ei ole valmis täna kundadeks. Monika! Daamid! Zdravia želaju, krasavice! Kus teie neid tunnete? Mina tunnen väga paljusid inimesi, aga need siin on väga kasulikud tutvused. Понимаем, pukale za mir i družbu. Za družbu между нашими странами. Monika, ma saan aru, et praegu sulle see seltskond just väga ei istu. Väga ei istu. Tasa! Tere! Vabandus! Issa, mis see oli? Lase lahti, see ei kuule või? On asju, mida ei tohi kuulda. Kuule, ma jää siia istuma, kui mu tüdrukud karjuvad kliendi käes. Siin majas meeste võime maksa. Kas siis avist ei taipa, et tänasest on teie majas kõik muutunud? Kes seda ütleb? Tänasest on teie majja jõudnud sõda.
Mis me peame tegema? Soome pool on provotseerinud piiri rikkumisi ning tulistanud nõukogude üksusi püssidest ja kahuritest. Nõukogude pool on tulele vastanud. Kui üksteist tulistatakse, siis on ju sõda. Uutes tingimustes muutub härraste klubi poliitiliste võimumängude tallermaaks, kus igaüks sõdib oma vahenditega. Sa tegid vene ofitseri relva tühjaks. Kas härra nõunik värbab mind praegu inglise agendiks? It's such a pleasure to meet you all. As it is for us, miss, I'm sure. Are you mad? Where did you get that? They won't get you. And you know why I was chosen? Because they know that there is no greater threat than a woman in love. I would go against the whole Red Army for you. Tal on saladusi, mida meie keegi ei tohigi teada. Ütleme kohe välja, kes ta on. Rahvusvaheline spiooni. Proua Kukk hakkab aimama, et nende sattumine majja ei olnud pelgalt õnnelik juhus ja võib-olla üldse mitte juhus. Nii, Karola, või peaksime ütlema Elsa? Räägib mulle kõigist oma saladustest. Keiner vernichtet den Namen Falkenberg! Kuid isegi siis, kui majast tuleb vastu võtta ühtviisi nii võõrvõimude esindajaid, spioone, relvakandjaid, kollaborante kui desertööre, on kõigil neidudel omad saladused ja omad kired, mis ei saa tuhmuda isegi lähemale roomavate sõjaleekide valguses. Minevik leiab neid üles isegi uuest majast. Reili vist läheb nüüd magama. Ma ei usu, et ma lasen. Lähen küll. Teate, räägime nüüd rahulikult. Te eksite. Kas te hakkate nüüd salgama, et te tunnete minu meest? Ei. Et ta käib siin? Ei, ma tõesti tunnen teda ja me oleme paar korda kohtunud, aga... Te räägite võibolla isegi tõtt. Enda mehe Odeko Lanni tunnen ma kinni silmi ära ja teie peal seda ei ole. Hästi. Ma usun teid, et mu mees ei ole hetkel siin. Вот это сегодня будет моим. Я нет. Извините, товарищи, у меня менструальный цикл. Сталини суре ася нимен. Мис ася? Сталин ася. Суре ася. Suur sasi ta siis täpselt on. Oodake, äkki saaks nüüd mingi šablooni, et nüüd mõõdaks kõigil kundedel üle, kas on ikka puhast verd kommunist. Kui sa vahele jääd, siis pannakse vangi. Üritad välismaalasega koos põgeneda. See võib olla Preili viimane võimalus. Räägitakse, et Eesti kavatsetakse homme muust maailmast blokeerida. Lendab vabadusse. Või teadmatusse. Ta tahab endale vaenlast. Las saab siis vaenlase. Ei tohi niimoodi mõelda. Maksan talle kätte ükskord selle eest. Äkki öeldakse, et sõda on läbi. Ja 40. aastat saavad olema rahuaeg. Ka Eestile. Ja Venemaale. Ja Inglismaale. Ja Saksamaale. Kas pole naljakas? Me oleme siin nagu väike Euroopa mudel. Võtame selle terviseks. Litsid on lugu sõtta tõmmatud rahvast, inimestest, keda ostetakse ja müüakse, ning naistest, kes tahavad sõja võita oma reeglitega. Meil on ainult üks reegel. Armasta ja unusta. Armastus teeb teeselda. Unustama peab. Kõike, mida te siin näete ja kuulete, meid pole olemas. Me oleme ainult illusioon. Sie sind es, Ataman! Falkenberg!